Hello Bible song han lanjut film nong no ani te kaisa ketal video no tuwoi te kha khaina ani video no pa sak na ani hene te na thok jak ka hinke ana channel na subscribe khari di te share bo khari di Noton Simon sini by Rumi ma bo besuk se bini sak thari bo bini music video ro na jana ke samung khai te bini acting rong ba asana nai thok te songjon Simon no khorang rong ba asana kete fiam aborok sabong tangka Simonia by Rumi Murasing ni music video no download khaye tesa ketal kem upload khaye sticker sitra khaye lazima singja ke phunukha upload khairika borokni wansumung tisapono kare जों social media rogo dabu jotono kham hamya nugui mano aboni bisingo no ta by Rumi Murasing ni bini family rok nukha ke tamong no aboro wansuya kare amti ke music video ni kahama khaye tongmano amti hamya khaye lazima singja khaye sticker thepawi amti ke A to Z khaimani no upload khairika abono naye belai no wanama singjam pura aborok asakda jai kare inkhana sana thangangke sing tipra sana hamya khalai tongmani kalai siu te ano channel ni bisingte judi aborok nugui tongkangke khakhaino a video no break kharina te ke tamni kangke sing saimano jotono amti ha video ro nukhangke khoroksa berei ingui amti haike rogo hamya khai numa rok nijini video no amti ke hamya sami rema rok amti harom nukhangke kebo soi maya abono Bible song non ana binun jesung mansak share khaidi tamni hingkangke amti hai video rok upload khaye sing nijini borok no dukhori tongmani kalayo Bible song sing jesuk phonong thung sing nijini borok tei sing joto tibrasa abai sing nijini borok no sing jesuk hamya thung kaham thung sing support khai tongmani kalayo tamni hingkangke sing niji bai dusuman hingkangke buiba sungno thungi pani nyata hede bana te a borok ni channel lo amti ha video upload khaimani comment no nukhangke te wana ma kalayo sing sini borok asra tola kalai jak khana wana ma sinja nadi oro to aje borok se bo se edit khairu fia ba ajaga bo by Rumi Murasing ni kuno hamya te kuno buibai amti A to Z khairok manjak manirok amti ra kuno kare oro pura pure kaisa music video khana to na to khai khaijago se amti A to Z khaimano ajaga ba thepawi ru abono no te borok saisi manu fia ba chini borok rok asike tola wansugo asike hamya wansugo jate comment no amti hamya khaike abo wansugui maya fia ba tabo bo nugui mano je a channel lo tau fano a video bo bu comment khai tongmani bini love reaction khaye reply tongo fia ba a video no upload khainani bini kuno samung nangjakya asuk bisiri khaye rimani pore phono je bo samung nangjaya bui hamya comment khai tongmani phono se amno Bible song no ana video no chajak khangke like comment share khain ta pokdite je subscribe khajang khakhanya an channel no subscribe ro khai ne te share ro bo khai redi